ताबीरिबसिंबु मणिपुरी लेचल वारीना तरामनो ओक्सबगा लोयना इकोक नोन खुरुमजरी ngasisu mayamgi ngai hak pothanabagi damakta nungairaba phungawari ama puduna laksari phungawari asigi mamingna hingsabagi sayon wari asibu thabirakpa athoi ningthaucha wari asi mayam punna taminarasi thaina mamangai chawraba leibak amada yamna matik mathauna leiba ningthau ama palami hariba ningthau asigi khongmi lanmi lanthum amata watna leiri ningthau asida paliba leibak asigi manung chanba yamna chawraba umang amasu leirami umang mayam ama leiriba sing adugi marakta umang adura khwaidagi hena chawi hariba umang asigi manungta thudo hendona mapangal kallaba oningba sayon onba ngamba hingsaba amasu leirami hariba hingsaba asina oning ba jiba panba sanga amadi masak matau phajarabi nupi kaya onuna umang aduda lakpa sing chanba lakpa nipa sing hingsaba aduna sayon tauraduna hatokpa chathokpa kaya amasu tauribani hariba pawasa sana konungda leiriba ningthau aduna taraduna ningthau masamak jauna hariba umang aduda hingsaba adubu koithi thiba lakrami matau asumna ningthau aduna hingsaba adubu halage matagum koithi thirakpa aduda hingsaba adudi haringunang haiba jiba adu onduna uda naptuna ngeng khongduna isai saktulan marai thokle ningthauna phanayamna thirabasu phangba kauba leitrabada hingsaba adudi isai saktuna uda naptuna leithokli thiba yaba thirabasu phangdrabaduda ningthauwado sana kunungda halakle aduga magi leiriba mantri phamnaiba sing aduga wari sanari handak sana kunungi awang thangba maikaida leiriba chawraba umang asida sani ngani khangdaba jiba panba ama leiri kanagumana madubu hingsabani hairi kanagumana madubu lamlaki achauba sane su hairi hariba jiba asina miyoi kayagi punsi lepa leitana hatorakpa manghallakpa asida aisu chatna yengure adubu leibadi amata leihauti kari karam tawribano haibadu aikoi kamdongna khangani ningthaugi wafam adu tabada mantri amana iningthau ibungo khungang asidagi masa mau phaba pakhang amani neklaga sing chanba chalhalasi makhoi matungdana laptakna aikhoina inaraga kari kedorokpage haibadu yengthokrasi karigumba makhoi matungtaka hairiba jibato inarakrabadi aikhoi mayam changduna pharasi ningthau hauduroliba wafam aduda ningthau ngaktang wakhal khalli matamaruda mantri atainasu hoi adumna tauba yagadaba mali khoi thakwa matamda aikhoina chaba yadaba tin thadaraga aikhoina achouba nga phabagumna wafam aduda ningthauna phare adu oiba targati mirak narak singba lamjen jangba naha ahumdang khankatlo aduga umang aduda sing chanba thajalasi makhoi hatpa lakpa chaba lakpa jibado hingchaba oigera natragana atopa jiba oigera mado aikhoina lanthinnaraduna phananaba tawrasi matau asumna ningthau yauna makhoi mayam ama wa khanraba matungda miyoi khara nekli aduga sana konungi awang thangda leiriba chawraba umang adugi maikairomda thajillaklami matau asumna masa mau phaba lamjen jangba mirak narak singba makhoi ahum ado umang adugi manungda changsalakli aduga tunglomduna ningthau amati ningthaugi manai sing yauna yamna haina singna lumladuna inaraklibani matau asumna makhoina inarakpada makhoigi mamangda laptakna sing chanbagi umang manungga changsaliba makhoi ahum ado umanggi mayai phawba yausalakli aduga makhoina sing chanba saduna sing mathang yanthatpa theksanba paisanba kaya ama tawri aduma tawringai tanza aduta khanghaudana masak matau yamna phajarabi yengbagi penba nairabi ras kaina ama thoraklei madu ubada ningthau yauna leiriba miyam punamak haibadi ningthaugi lanmising amati sing chanba changriba makhoi ahum pungau ngaukhri
nupi aduna pungsum sumatuna mukhoi ahumgi manungda amadi khudak aduta mangak thektuna I chuptuna chari madu ubada ningthaugi lanmising mangla namada tawrubada habika mikap tholokpakum masidi hingchabi aduni aduna halo halo haiduna omsinnarakli matau asumna omsinnarakpa aduta hingchabi aduna yamna hawna noklaga khudakta khunu kharang ama onduna paikhri mikup asida khanglei hingchabi ase oningbada onba ngammi haibasi makoina khalibana nupi amagi sayonda laklamlabanina mado hingchabini haiduna khalibani tasengbagidi mado hingchabana onba nupi matau asumna ningthausin aduna khunu kharang adubu haranaba koitan tanarakli adubu khunu kharang ado amuk haying khongyambi onduna paikhri marudagidi gyarmen amada takhidrei masigi matung ningthau aduna mahaki leiriba lanmi kaya umang aduta thamjallami umang adugi mafam khudimak loinamak kokthokduna umang ado mai thaduna pungko kokthoknabadi damta ningthawaya thang tawkhri maramasina umang adugi akoiba punamak lanmina pungkoi koisalli khuju khulai matik chana pairaba amadi haithoi singthoiraba lanmi kayana umang adubu koisallaga umang ado sengtokpa kakthatpa mai thaba kaya taroklibani numidang hingi matam maduta umang adubu mai chakpagi mai ngana manak nakpa khunggang singdi pungan ngalari matawa sumna umang ado mai na takna tumna thadoklaba phawbada ningthau aduna hujiki hingsabi ado siramgani haiba thajaramdi adubu leiriba mantri mandon mahaki phamnaiba sing aduna leiriba umang punamak mai thadoklabadi aikhoida yamna khudong thiba nangani haiduna haibidagi ningthau aduna su yaraduna sana kununglomda halaklei masigi matung matam khara haukri matam khara di karihu tarokhidre umang manungda sing chanba tatpada misi mina thokpagi pau takhidre asumna matam khara ingna signa leuraba matungda amukasu misi mina thokpagi pau tarakle handa mukti umang manungda changruba mi sing nataba imungda tumlaga lehoba angang sing atuga lambi lamhangda naitom chatpa mising sat satuna mangba amati siraga taramba amati thawak sagaiduna makhwang phojatuna halamba kaya thengnare mihat ase hingchabi aduna tawhallibani haiduna khulmiam punamak hainarabada ningthauge nakong joraklei thokliba sing ase kari kamdogani akoina karama thinggadage haiduna lamdam adugi khwaidage hairaba maiba maibi kaya kaukhatuna lai oiba thoram pangthoktuna karana manghangadage haiduna wa tanarai matau asomna wa tanarakpada maibi amana aikoina leiriba konung asidagi thangnaba laibakta nupi macha ama leiri hairiba nupi macha asigi makutta hingchaba asibu mathiba piba ngamgadaba khulai ama leiri hairiba khulai asigi matengna hingchaba asibu hatpa ngamgani aduna ningthauna samak chattuna khulai ase laururo aduga logo matamda nampu hafuda angang adubu nupi adubu kihallaga lorokpadi yaroi magi ayaba phanglaga lorokadabani wafam adu tabada ningthau aduna phare adu orbadi hayeng ayuk ai samak chattuna nupi macha adubu thiruragi asumna mathangi nongalakpa ngairi maibi aduna nupi macha adugi mawong matau wangang sangang amadi mahaki oigedoriba phibam kudimak ningthijana taklabada ningthau ado satkhri ningthau aduna yangoi sagol tongduna thangnaba laibakta maibi aduna hairakhiba sawong saban amadi maming matha punamak haiduna koithi thirakpada amai thangda nungthilgi matamda nupi macha ado thengnare nupi macha ado thengnarabada ningthau aduna nupi macha adugi manakta changsinduna magi laibakta thokliba wari punamak loinamak tami aduga nangi nafamda hingchaba adubu mathiba piba ngamgadaba khulai ado lei haiduna hai madu tasenga leibra leirabadi aigi famda pibiyu leibaki awaba se ko hannanaba hairi wafam adu tabada nupi macha aduna aingonda hingchaba adubu mathiba piba ngamanaba khulai amata leiti kanana haijalibano hairaknabada ningthau aduna karino hairiba sibu haiduna mahaksu ngaktang khanjanari madugi matung ningthau aduna
ꯐꯔꯦ ꯑꯗꯨ ꯑꯣꯏꯕ ꯇꯥꯔꯒꯗꯤ ꯑꯩꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯅꯍꯥꯛ ꯆꯠꯂꯁꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯆꯤꯝꯕꯝ ꯋꯥꯐꯪꯅꯔꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯍꯥꯛꯀꯤ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯑꯃꯨꯛ ꯄꯣꯔꯛꯂꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯃꯊꯪ ꯃꯤꯁꯤ ꯃꯤꯅꯥ ꯅꯪꯍꯜꯂꯤꯕ ꯂꯩꯄꯥꯛ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥꯗꯣ ꯁꯅꯥ ꯀꯣꯅꯨꯡꯗ ꯄꯨꯔꯛꯂꯦ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯪꯅꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛꯇ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯃ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯁꯥꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯃꯥꯏꯊꯤꯕ ꯄꯤꯕ ꯉꯝꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯂꯩ ꯍꯥꯏꯔꯛꯈꯤꯕ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯀꯧꯈꯠꯇꯨꯅ ꯃꯈꯣꯏ ꯄꯨꯟꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯟꯅꯔꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯣꯟꯁꯤꯟꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯑꯇꯩꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯦꯡꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯊꯣꯛꯍꯟꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯗꯨꯅ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯁꯦ ꯑꯆꯧꯕ ꯕꯣꯔ ꯑꯃ ꯐꯪꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯑꯣꯟꯅꯤꯡꯕꯗ ꯑꯣꯟꯕ ꯉꯝꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯅꯅꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯑꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯏꯃꯥꯅ ꯄꯤꯔꯝꯕ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕꯗꯣ ꯑꯣꯏꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯝꯗꯧꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯁꯤꯅ ꯍꯥꯠꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯪꯂꯛꯄꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯊꯣꯛꯍꯟꯅꯤꯡꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯌꯥꯒꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯅꯪꯅ ꯊꯣꯛꯎ ꯍꯥꯏꯕ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯣꯛꯂꯛꯀꯗꯧꯔꯤꯕꯅꯤ ꯇꯧꯕꯇꯕꯨ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯣ ꯑꯇꯩ ꯀꯅꯥ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗꯗꯤ ꯀꯔꯤꯁꯨ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯛꯂꯣꯏ ꯅꯍꯥꯛꯅ ꯇꯣꯝꯇꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯔꯕ ꯀꯥꯟ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯊꯧ ꯇꯧꯔꯛꯀꯗꯅꯤ ꯍꯥꯏꯔꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯤ ꯃꯃꯩꯊꯪꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯑꯩꯈꯣꯏꯒꯤ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯁꯦ ꯀꯟꯕꯤꯌꯨ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯇꯁꯦꯡꯅꯃꯛꯀꯤ ꯈꯨꯔꯨꯝꯗꯨꯅ ꯍꯥꯏꯖꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯕꯅꯤꯅ ꯗꯔꯕꯥꯔ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯟꯇ꯭ꯔꯤ ꯃꯣꯟꯗꯣꯟ ꯐꯝꯅꯥꯏꯕꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯃꯀꯣꯛ ꯅꯣꯟꯗꯨꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯂꯦ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡꯗꯒꯤꯗꯤ ꯂꯩꯔꯤꯕ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯍꯥꯠꯄ ꯂꯥꯛꯂꯦ ꯇꯥꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯌꯦꯡꯕ ꯂꯥꯛꯅꯔꯤ ꯃꯗꯨꯒꯤ ꯃꯇꯨꯡ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯣ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯂꯨꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯅꯤꯡꯊꯧꯅ ꯊꯤꯟꯗꯣꯔꯛꯂꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛ ꯐꯥꯎꯕ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯊꯣꯛꯐꯝ ꯂꯥꯛꯐꯝ ꯈꯪꯉꯝꯗꯦ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯁꯦ ꯃꯇꯣꯝꯇ ꯊꯥꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯗꯨꯗꯤ ꯌꯥꯝꯅ ꯐꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯍꯥꯛ ꯀꯔꯤ ꯇꯧꯒꯗꯕꯅꯣ ꯍꯥꯏꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯈꯪꯖꯗ꯭ꯔꯦ ꯃꯔꯝ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯟꯇꯥꯛ ꯐꯤꯗꯥꯛꯅꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛꯇ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯌꯥꯎꯅ ꯎꯃꯪ ꯑꯁꯤꯗ ꯆꯪꯕꯗ ꯌꯥꯎꯍꯟꯈꯤꯅꯅꯕ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯋꯥꯐꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯁꯨ ꯍꯔꯥꯎ ꯌꯥꯔꯗꯨꯅ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯒ ꯄꯨꯟꯅ ꯌꯥꯡꯒꯣꯏ ꯁꯒꯣꯜ ꯇꯣꯡꯗꯨꯅ ꯎꯃꯪ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯊꯧꯖꯤꯟꯈꯤ ꯈꯨꯜꯒꯤ ꯄ꯭ꯔꯖꯥꯒꯤ ꯃꯤꯌꯥꯝ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗ ꯂꯩꯅꯔꯤꯕꯅꯤ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯑꯍꯥꯟꯕꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯣ ꯃꯩꯅ ꯇꯨꯝꯅ ꯆꯥꯛꯈ꯭ꯔꯕꯅꯤꯅ ꯑꯇꯣꯞꯄ ꯊꯪꯅꯕꯗ ꯂꯩꯕ ꯎꯃꯪꯁꯤꯡ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯅꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡ ꯈꯨꯟꯖꯥꯁꯤꯡꯅ ꯀꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯁꯦ ꯃꯇꯝꯗꯤ ꯑꯁꯨꯝ ꯍꯧꯖꯤꯟꯈꯤꯕꯅ ꯅꯨꯃꯤꯗꯥꯡ ꯋꯥꯏꯔꯝ ꯑꯣꯏꯁꯤꯜꯂꯛꯂꯤ ꯉꯁꯥꯏꯗꯒꯤ ꯇꯧꯔꯤꯕꯁꯤꯡ ꯑꯁꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯣꯏꯅꯃꯛ ꯑꯉꯥꯡꯕ ꯀꯨꯔꯥꯛ ꯑꯃ ꯑꯣꯟꯗꯨꯅ ꯌꯦꯡꯂꯤꯕꯅꯤ ꯐꯅ ꯀꯨꯏꯅ ꯊꯤꯖꯕ ꯐꯥꯎꯕ ꯐꯪꯗ꯭ꯔꯕ ꯑꯗꯨꯗꯗꯤ ꯉꯁꯥꯏꯒꯤ ꯃꯥꯏꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯀꯩꯗꯧꯁꯤꯒꯦ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯑꯁꯨꯃꯛ ꯈꯜꯂꯛꯂꯤ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯋꯥꯈꯜ ꯈꯜꯂꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯥꯏꯔꯤ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯅꯍꯥꯛꯀꯤ ꯊꯨꯕꯗ ꯊꯣꯛꯄ ꯈꯨꯠꯂꯥꯏ ꯄꯨꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯑꯃ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯣ ꯌꯥꯝꯅ ꯆꯥꯎꯕ ꯁꯌꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯃꯁꯤꯡ ꯈꯪꯗꯅ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯔꯛꯄꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯣꯏ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯅ ꯄꯥꯏꯔꯤꯕ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯁꯌꯦꯡ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯊꯣꯛꯂꯛꯇꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯎꯕ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯄꯨꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗꯒꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯑꯁꯦꯡꯕ ꯃꯁꯛ ꯎꯠꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯑꯃ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯆꯥꯏꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯄꯥꯛꯂꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯃꯤꯡꯁꯦꯜ ꯀꯌꯥ ꯆꯣꯡꯊꯣꯔꯛꯄꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯏꯉꯥꯟ ꯉꯥꯟꯅ ꯎꯔꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯎꯒꯤ ꯎꯁꯥꯗ ꯃꯈꯣꯡ ꯌꯥꯟꯊꯔꯒ ꯐꯝꯂꯒ ꯃꯈꯣꯏ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯧꯔꯤꯕꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯒ ꯂꯩꯔꯤꯕꯗꯨ ꯎꯕꯗ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯗꯤ ꯀꯤꯕꯅ ꯂꯣꯏꯔꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯍꯅꯨꯕꯤ ꯑꯗꯨꯅ ꯏꯕꯦꯝꯃ ꯀꯔꯤꯃꯇ ꯀꯤꯔꯨꯅꯨ ꯑꯩꯅ ꯊꯣꯛꯄ ꯇꯧꯒꯦꯁꯦ ꯅꯪꯒꯤ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯑꯗꯨꯗ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯜ ꯊꯣꯛꯑꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯈ꯭ꯔꯣ ꯑꯗꯨꯝꯅ ꯍꯥꯏꯕꯗꯒꯤꯗꯤ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯟ ꯊꯣꯛꯂꯣ ꯍꯥꯏꯗꯨꯅ ꯌꯥꯊꯪ ꯇꯧꯈꯤꯕꯗꯒꯤ ꯁꯅꯥ ꯈꯨꯗꯣꯞ ꯌꯥꯏꯑꯣꯏꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡꯇꯦꯟ ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤ ꯃꯁꯤꯗꯒꯤꯗꯤ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯍꯥꯠꯄ ꯉꯝꯅꯅꯕ
ꯄꯨꯊꯣꯔꯛꯂꯤꯕ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯨꯡ ꯇꯦꯜ ꯑꯗꯣ ꯄꯥꯏꯈꯠꯇꯨꯅ ꯇꯦꯡꯒꯥ ꯊꯣꯡꯗꯨꯅ ꯂꯤꯔꯤꯁꯤꯡꯗꯨꯅ ꯀꯥꯞꯊꯣꯔꯛꯄꯗ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯊꯥꯖꯤꯟꯗ ꯌꯨꯡꯂꯦ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯣ ꯎꯃꯪ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯃꯅꯨꯡꯗ ꯁꯤꯔꯦ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕ ꯑꯗꯨꯅ ꯁꯤꯔꯕꯗ ꯅꯤꯡꯊꯧꯖꯥꯎꯅ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯄ꯭ꯔꯖꯥ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯔꯥꯎꯕꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯈꯤꯗ꯭ꯔꯦ ꯍꯞꯇꯥ ꯑꯃ ꯆꯨꯞꯅ ꯍꯔꯥꯎ ꯀꯨꯝꯍꯩ ꯄꯥꯡꯊꯣꯛꯂꯝꯃꯤ ꯑꯗꯨꯒ ꯅꯨꯄꯤ ꯃꯆꯥ ꯑꯗꯨꯕꯨꯅ ꯅꯤꯡꯊꯧ ꯑꯗꯨꯒꯤ ꯂꯥꯟꯃꯤꯁꯤꯡꯒꯤ ꯃꯀꯣꯛ ꯁꯦꯅꯥꯄꯇꯤ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ ꯃꯍꯥꯛꯄꯨ ꯏꯀꯥꯏ ꯈꯨꯝꯅꯕꯤꯔꯤ ꯃꯇꯧ ꯑꯁꯨꯝꯅ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯆꯥꯛꯊꯥꯛ ꯑꯣꯏꯗꯨꯅ ꯂꯩꯔꯝꯕ ꯆꯥꯎꯔꯕ ꯂꯩꯕꯥꯛ ꯑꯗꯣ ꯍꯤꯡꯆꯥꯕꯒꯤ ꯑꯀꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯊꯥꯗꯣꯛꯇꯨꯅ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏ ꯌꯥꯏꯐꯅ ꯄꯥꯟꯈꯤ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯃꯇꯥꯡ ꯑꯁ꯭ꯋꯥꯏꯗ ꯂꯣꯏꯁꯤꯟꯖꯔꯦ ꯑꯩꯅ ꯋꯥꯔꯤ ꯑꯁꯤ ꯄꯥꯊꯣꯛꯆꯔꯛꯄ ꯃꯇꯝꯗ ꯁꯣꯏꯈꯤ ꯂꯥꯟꯈꯤꯕ ꯌꯥꯎꯔꯕꯁꯨ ꯇꯥꯕꯤꯔꯤꯕ ꯈ꯭ꯋꯥꯏ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯅ ꯄꯨꯛꯆꯦꯜ ꯆꯥꯎꯅ ꯉꯥꯛꯄꯤꯒꯅꯤ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯄꯨ ꯑꯔꯣꯏꯕꯗ ꯑꯃꯨꯛꯀ ꯍꯟꯅ ꯈꯨꯔꯨꯝꯖꯔꯤ